Ok, ahí tendrá su nido. No sé, pero me ha estado siguiendo. A ver. Que andan polinizando bien. Esta es una suculenta que nunca había mirado. Nunca había mirado flores en esas cosas. Órale. Otra. A mí se me hace que ese pajarito tiene hambre. ¿Tendrá sed? No creo. Pero miren, ahí anda otra vez. Sí. ¿Qué nos andará queriendo decir? Está raro.